So hello guys, welcome to my channel. Joton hai tesa dibor kaham tini aguliwo wati waka kisa ya kebang norika hai pano besek rok ti rok tor kanong no phungnan sesta kene norok mai dongdi bobo hai lama rok tei sagya aguli am sayo je smart city in salamane abo besek jorate kobinai ena jaga bujiwe nai tong dolo mana naro smart city ini body pura flat unjak wati kisi jawa kengkeno naike otiro busuk sidra abo seng kafi jak tingi tongo norok maidi ayang onong malia kan bagai malayang galai tei kebangma zaman sakno jungsuk longai yang ubahai no beri koroksa kolas nekhaimani train kena dekhaima tongso hawati tino ki jaga bola na ojo wati wawi sakano kata buran jayan dalam itu না ওই সামনে দিয়া যদি একটা ধাক্কা লাগায়া বড় আরাম হয়ে যাবে কত ভালো আছে বহকে ফাস্ট ফুড দোকান নাই dinner chicken pork all types fast food man thobo wati manja ki tongoi to lab kore sama sono ko wati bawi tongkha thaisu kisa sana hanai tongmani thaisu bo thai tongoro iko kebang masu sana tomu sumui tongo hai pan bahai ke sana ni ngonai tongo warok phan mangkhang khitar mangkhamo hai pan chesta khainai khitar jangnai manai kore ni bagai khak malia thaike khagui mankhamo thaisukno no gui simino maganang tongkha very nice.